Pertama saya ucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Atas pemberkatan nikah kalian tadi di gereja Anglikan. Pesan Bapatua, semoga keluarga kalian rukun dan damai. Mertuamu, Delima, suamimu itu anak satu-satunya. Jadi kau juga hanya menantu satu-satunya. Jangan kau bikin sakit hati mertuamu. Tidak boleh kau bikin sakit hati, ya. Anggap mertuamu itu mamakmu dan bapakmu sendiri, ya. Itulah pesan Bapatua kepada kalian. Semoga ke depan ini kalian bisa rukun dan damai dan sehati sepikir di dalam perjalanan mengarungi keluarga. Di sini Bapatua bawa ulos. Ada dari abangmu dari Jakarta, karena mereka nggak bisa datang. Yang dari Jerman juga mengirim, dan ada juga kadonya yang disampaikan nanti. Semoga dengan kehadiran kami, kalian bersukacita, happy. Hari ini kalian harus happy, ya. Senyum. Tak boleh lagi ada yang nangis-nangis, ya, sayang, ya. Nah, semoga kalian diberkati Tuhan ke depan. I ma patujolo sian hami. Jolo pasahaton nami do asa hupasahat tu hamu, Bapa. Ora, Pak, ma. Ya, pasahat hami ma tu Bapamu. Tu hita ma na mardongan tubu na adong di Kota Batam. Dipasahat hami tu boru nami manang ibebere na mewakili. Adong do? Tu boru bere-bere, ibebere nami. Gabe jalo horas ma. Tu na mewakili ma sian hita bona. Sada ma. Dipasahat hami ma jo tu, dipasahat hami ma jo tu dongan tubu nami, i ma anggota dewan, Pak Tabis, dung sidung, dipasahat hami annon tu ketua sektor RS 2, baru pe hami manimpuli. Pasahat hami ma tu amang dewan. Shalom. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, di mana pada hari ini kita masih diberi kesehatan. Kami di sini hadir dari Punguan Siahaan se-Kota Batam, mengucapkan turut berbahagia atas pernikahan lae dan ito kami. Doa dan harapan kami semoga ke depan cepat dapat momongan dan menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Pesan kami juga, setelah nanti pesta ini selesai, jangan putus hubungan dengan marga Siahaan, ya. Masuk ke kumpulan marga Siahaan. Dan harus bangga menjadi bagian dari marga Siahaan. Terlebih ke gereja, harus masuk ke gereja, mendaftarkan diri, ya. Karena apa pun yang kita lakukan, yang kita kerjakan di dunia ini harus kita serahkan seutuhnya kepada Tuhan. Karena kita sebagai anak-anak Tuhan, Kristen, harus menjadi keluarga yang takut dan selalu mengandalkan Tuhan. Itulah mungkin yang bisa kami sampaikan buat kedua mempelai. Semoga lae dan ito kami menjadi keluarga yang bahagia. Terima kasih. Pasahat hami ma tu ketua sektor. Kirana Tuhan memberkati di mana pun kalian tinggal, di mana pun bekerja. Selalu andalkan Tuhan dalam setiap kehidupan, hormati orang tua, masuk kumpulan keluarga ataupun kumpulan marga. Itulah pesan dari kami, dan kiranya semua keluarga besar berbahagia dalam perkawinan anak dan boru. Terima kasih. Anggo pe na manambai sian hita, amang penasehat, manang sian Kepri. Sian Kepri. Gabe jalo horas. Jadi, di hita saluhutna. Nang pe sada silompa ubi, dua silompa puli, nang pe holan hami mangkatahon, sude ma hita dapotan uli ate. Parjolo tadok mauliate tu Amanta na martua Debata, ala dilehon dope di hita hahipason, sahat tu apala di tingki on, marbonsir ma tutu i ma helanami dohot borunami, manjalo pamasumasuon parbogason parsaripeon, sian naposona i, anggiat ma tutu rumah tangga nasida dipasupasu Tuhan jala tumibu dililiti andorna. Songon i ma tu abang nami na ro sian Sidaludalu Pekanbaru. On ma hita na mardongan tubu na adong di Kota Batam on. Gokhon do sipaimaon, joujou sialusan. Nunga ro be hami manggohi gokhon dohot joujoumuna di apala tingki on. Sesuai dohot undanganmuna ma na hadir di apala tingki on. Molo torop ni marga Siahaan, 1350 KK ma hita na adong di Kota Batam on. Molo saluhutna diundang, ndang siap gedung on. Jadi alai batasi haha doli nami do, songon on ma torop ni punguanta. Jadi las ma rohamuna abang nami. Tung songon on pe haroro ni punguanta na laho mangadopi gokhon dohot joujoumuna, las ma rohamuna jala dipasupasu Tuhan ma hamuna. Haduan di na laho mulak pe tu Sidaludalu, dipasupasu Tuhan ma hamuna, dipadao angka Tuhan ma angka abat-abat sian hamuna. Songon i ma nga uli ulaon ni borunta dohot helanta di apala tingki on, tahalashon ma i tu Debata, ala sian Debata do i saluhutna boi marture ulaonta di apala tingki on. Ndang ala ni gogonta i, ala ni kuaso ni Tuhan i, parsadaanta marga Siahaan, boi hita kompak, boi mangulahon ulaonta marture di apala di tingki on. Songon i ma kepada amangboru kami yang datang dari Jawa, beginilah tradisi kami orang Batak. Semoga hela kami dan boru kami rumah tangga yang takut akan Tuhan, dan amangboru kami nantinya diberikan oleh Tuhan panjang umur, kesehatan, sehingga bisa membimbing hela kami atau keturunan daripada amangboru kami ke depanna. Songon hata situatua ma dohonon nami tu haha doli nami, dohot songon i tu amangboru nami. Andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng sahat saur matua ma hamu, huhut mangiringiring anak nang pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Pada pengantin, tadi sudah disampaikan oleh pendeta bahwasanya kalian sudah mengikat janji kepada Tuhan dan kepada jemaatnya. Oleh karena itu, peganglah teguh janji kalian tadi, agar jangan ada perpisahan. Karena apa yang sudah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Dan juga di firman Tuhan ada dikatakan di Kejadian 2 ayat 24, anak laki-laki yang sudah dewasa akan meninggalkan ayah dan ibunya dan akan bersatu dengan istrinya. Oleh karena itu, kalian berdua yang mengikatkan janji, jangan pernah mengingkari janji yang sudah diucapkan di hadapan hambanya. Semoga rumah tangga hela kami dan boru kami ke depannya diberkati oleh Tuhan. Semoga apa yang dicita-citakan bisa berhasil. Jadi, songon hata situatua ma dohonon nami tu hela nami dohot boru nami dison. Tubuan laklak ma hamu, tubuan singkoru, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna sahat tu saur matua. Tutu. Peak, dangka ni arirang ma peak di tonga ni odan, badanmuna ma na so jadi sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Jadi, di apala di tingki on, ro hami hulahulamuna na laho pasahathon ulos siganjang rambu tu hamuna hela nami dohot boru nami. Tung songon on pe haroro nami na laho mangulosi daging dohot tondimuna. Pintapinta nami ma on tu Amanta na martua Debata, sai anggiat ma dilangkophon saluhutna pasupasuna i tu hamu. Marbulung hamu tu ginjang, marurat tu toru, mardangka tu siamun, mardangka tu hambirang, maranak nang marboru ma hamu, donganmuna sahat tu saur matua. Alani i pasahat hami ma ulos siganjang rambu on tu hamuna hela nami dohot boru nami. Sai sahat Sai sahat ni solu ma sahat tu bontean. Sai sahat ma hamu tu panggabean. Sai sahat ma tu parhorasan.